Լաւ ենք։ Շատ լաւ։ Վանայ Ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Եթէ կը միանաք մեզի նոր, կրնաք հետեւիլ նաեւ Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով։ Ձայնի հաղորդավար Անթոնին, Վարդանը եւ Հուրին կը մաղթեն ձեզի լաւ օր եւ մենք բարի լոյս կ'ըսենք մեր առաւօտեան հիւրին, ուրեմն ՀՅԴ քարոզչական մարմինի անդամ ընկեր Սագօ Մարտիրոսեանին։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Հուրի, բարի լոյս, Վարդան։ Ինչպէ՞ս ես, ընկեր։ Լաւ, դու ինչպէ՞ս ես։ Փառք Աստուծոյ։ Ինչպէ՞ս է խանդավառութիւնը տօնակատարութեան։ Մեծ է, պատրաստութիւնները արդէն եղած են, այսինքն։ Գրեթէ հասան։ Գրեթէ հասան աւարտին, շատ մեծ բան չի մնաց։ Ուրբաթ կը տեսնուինք։ Առաջ Աստուած, մենք հիմա պիտի անդրադառնանք մանրամասնութիւններուն։ Այսպէս, ամէն տարի ալ այս օրը, այսինքն երբ որ դեկտեմբեր ամիսը ըլլայ եւ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան, մեր սիրելի կուսակցութեան տօնը, տարեդարձը կը մօտենայ, զգացումները այսպէս կը փոխուին, մանաւանդ երբ որ երկար տասնամեակներ մենք Լիբանանի մէջ, Լիբանանէն դուրս, մենք ծանօթ ենք պատմութեան, մենք գիտենք ինչ ներդրում ունեցած է, եւ այսպէս օրերը կը փոխուին, այսինքն ճիշդ է, ժամանակները արագ կը փոխուին, բայց կուսակցութիւնը մնաց իր ամուր հիմերու վրայ, կուսակցութիւնը մնաց ժողովուրդին կողքին։ Այսօր իբրեւ երիտասարդ, իբրեւ աշխատող, իբրեւ այս, ըսենք, այս կուսակցութեան հարազատ զաւակ, քեզի համար ի՞նչ կը ներկայացնէ այս տօնակատարութիւնը եւ ինչպէ՞ս պէտք է առնել ընդհանրապէս մեր սիրելի կուսակցութեան տօնակատարութիւնները, տարեդարձի տօները։ Հիմա տեսէք, մենք այս օրը նախ ըսեմ, որ ճիշդ է, 135 ամեակ է, բայց միշտ կ'ըսենք, որ Դաշնակցութիւնը երիտասարդ է։ Այո։ Որքան որ այդ թիւը մեծնայ, մեզ համար թիւ մըն է ատի պարզապէս, Դաշնակցութիւնը երիտասարդ է, աշխոյժ է, նոյն կամքով, նոյն գաղափարով կը գործէ, ժողովուրդին համար կը գործէ։ Կ'ըսենք, չէ՞, ժողովուրդի կուսակցութիւն ենք մենք, ժողովուրդէն ծնած ենք, ժողովուրդին համար կ'աշխատինք։ Այո։ Հետեւաբար այսպէս է Դաշնակցութեան կեցուածքը։ Ինչ կը վերաբերի, ինչ որ ըսիր, մեզի համար ինչ օր է ասիկա, մեզի համար ժողովուրդին օրն է։ Այսինքն, այս օրը պէտք է կուսակցութիւնը, Դաշնակցութիւնը, այսպէս ձեւով մը հաշիւ տանք ժողովուրդին։ Մեր ծրագիրը ինչ է, մեր աշխատանքները ինչ էին, ինչ պիտի ըլլան, ինչ իրականացուցին, որովհետեւ ըսինք, չէ՞, ժողովուրդին, ժողովուրդը պէտք է գիտնայ, պէտք է լսէ, պէտք է հասկնայ, նաեւ շնորհաւորելու օր է։ Այո։ Մեր տարեդարձն է, ժողովուրդի կուսակցութեան տարեդարձն է։ Ինձ համար այսօր մենք կը շնորհաւորենք Դաշնակցութիւնը, պէտք է շնորհաւորենք բանուորը, ուսուցիչը, տնօրէնը, բոլոր այդ անձերը, որոնք երբեմն նաեւ անաղմուկ, որ մենք չենք տեսներ, Ճիշդ։ հայեցի դաստիարակութիւն կը փոխանցեն մեր երիտասարդութեան, մեր պզտիկներուն, մեր պատանիներուն, ատիկա նաեւ մեր կուսակցութեան գաղափարին մէջ մաս կը կազմէ, չէ՞, հայեցի դաստիարակութիւնը, հայեցի դիմագիծը, հայ պահել, հայոց պատմութիւնը պատմել եւ սորվեցնել, հետեւաբար այս է։ Շատ լաւ, 135 ամեակի տօնակատարութիւնը մեծ շուքով պիտի նշուի, ինչպէս մեր ունկնդիրները գիտեն, Հապթուր պանդոկի Emirates սրահի մէջ, բայց նշանաբանը այս տարուան հետաքրքրական է՝ պայքար ժողովուրդին եւ հայրենիքին համար։ Ինչպէ՞ս ընտրեցիք այս նշանաբանը այս տարուան։ Տեսէք, որովհետեւ մեզի համար իւրաքանչիւր տարի կամ շրջան նոր պայքարի հանգրուան մըն է։ Դաշնակցութեան մէջ պայքարի գաղափարը օր մը չէ պակսած կամ միշտ պայքարած ենք, միշտ պայքար մը ունենք։ Այո։ Եւ պայքարի ձեւերը փոխուած են, բայց պայքարը մնաց, պայքարի ոգին կայ։ Ճիշդ, պայքարի ոգին միշտ կայ, եւ նպատակը ժողովուրդ եւ հայրենիքն է մեր պայքարին։ Մեր ժողովուրդին տալ արժանապատիւ կեանք, արդարութիւն, հանգիստ եւ անշուշտ մեր հայրենիքը, մեր նպատակը ազատ անկախ միացեալ Հայաստան, հայրենիքի մէջ ունենանք արդարութիւն, ինչպէս որ այսօր, այսինքն, հոն ալ հսկայական աշխատանք, հսկայական պայքար կը տանինք։ Իսկ ժողովուրդը ի՞նչ պիտի հասկնայ ինքը այս նշանաբանով։ Ժողովուրդը պէտք է հասկնայ, որ մենք ժողովուրդին հետ միասին, միասնաբար մեր պայքարը չի դադրիր։ Մենք միշտ այդ պայքարի ոգին ունինք եւ պիտի պայքարինք։ Կրնայ ըլլալ շրջաններ կայ, որ մենք պայքարած ենք ռազմական գետնի վրայ։ Այսօր կ'երեւի պայքարը ուրիշ տեսակ է, ուրիշ ձեւերով, ուրիշ զէնքերով։ Ուրիշ զէնքերով, եւ այսօր աւելի քաղաքական, քան ռազմական։ Քաղաքական, ընկերային, տնտեսական, այսինքն շատ ամէն տեսակի պայքարներ կայ, եւ այս պայքարը կազմակերպելու աշխատանքը անշուշտ մենք պիտի ընենք, Դաշնակցութիւնը պիտի ընէ, եւ ժողովուրդը միանայ մեզի այս պայքարի մէջ։ Հիմա ժողովուրդ կուսակցութիւն կապի մասին մենք յաճախ անդրադարձած ենք եւ պէտք չունինք տարեդարձը, այսինքն, պայման չէ, որ տարեդարձը ըլլայ, որպէսզի խօսինք ժողովուրդ կուսակցութիւն կապի մասին։ Մենք մեր առօրեայ կեանքի մէջ մենք ոչ միայն կը տեսնենք, կը շօշափենք, այսինքն, կ'ապրինք այդ իրականութիւնը։ Այսօր ի՞նչ է կարծիքդ, երբ որ մարդիկ կ'ըսեն ժողովուրդ կուսակցութիւն կապը այսպէս թուլցած է, կը հաւատա՞ս այդ իրականութեան կամ այդ խօսքերուն, թէ ոչ, օրինակ, ես, մենք իբրեւ այս երկրի մէջ ապրող լիբանանահայութիւն, երբ որ կը խօսինք, ժողովուրդ կուսակցութիւն կապը որքա՞ն ամուր է ըստ քեզի այսօր եւ ի՞նչ կրնանք ընել յաւելեալ այսպէս ամրացնելու համար։ Տեսէք, ես չեմ կարծեր, որ նախ չեմ հաւատար, որ ժողովուրդ եւ կուսակցութիւն կապը թոյլ է։ Ատիկա ճիշդ չեմ տեսներ։ Որովհետեւ մանաւանդ լիբանանահայութիւնը լաւ գիտէ, որ իր պէտք եղած ժամանակը Դաշնակցութիւնը, կուսակցութիւնը միշտ իր կողքին եղած է։ Բոլոր հանգրուաններուն։ Նեցուկն է, այո։ Նեցուկն է, 75-ի քաղաքական պատերազմ, քաղաքացիական պատերազմ, ետքը աւելի նոր գալու համար կորոնան, պայթումը, միշտ մենք, մեր ակումբները մեր ժողովուրդի կողքին եղած են, չէ՞։ Եւ ատոր համար կ'ըսենք, հոս պէտք ուզեմ շեշտել մեր ակումբներու դերը նաեւ։ Մեր ակումբները այսպես ժողովրդային տուն, ժողովրդային տուն են, ժողովրդային տուն, ասանկ ուրիշ կուսակցութիւններու պէս գեղեցիկ սենթրներու մէջ չենք մենք։ Չէ։ Տուներու մէջ ենք։ Համեստ շրջան, համեստ պատերու տակ, այո։ Ճիշտ, դրացի ենք ձեւով, մեր ժողովուրդին դրացի ենք, փակած դրացի ես եւ մինչեւ այսօր ժողովուրդը պզտիկ հարց եթէ ունենայ, որեւէ հարց, առաջին միտքին ծայրէն կ'անցնի ակումբ մէկ հատ երթամ։ Չ'ըսեր կառավարութեան քով երթամ, կ'ըսէ ակումբ երթամ մէկ հատ, կը լուծեն հարցս։ Այո։ Հետեւաբար, չէ, ոչ, այդ կապը չէ թուլցած։ Հիմա տեսէք, կրնայ ըլլալ, որ մարդիկ ընդվզած ըլլան, մարդիկ բան մը ակնկալած ըլլան եւ ստացած չըլլան, հիմա վերջավորութեան կուսակցութիւնն ալ սուպեր փաուըր չունի, չէ՞։ Չէ։ Այսինքն գերմարդկային ուժեր չունի, այո։ Ամէն ճիգ կը թափէ, թէեւ այս օրերուն, այս օրերուն ինչ որ կը կատարէ, իսկապէս գերմարդկային ուժ, սուպեր փաուըր կ'ուզէ։ Ճիշտ, ճիշտ, եւ ետքը չի մոռնանք, որ աշխատողներն ալ, այսինքն, կուսակցականները մարդ են, այսինքն, ժողովուրդէն եկած են, մարդ են, աշխատող են։ Հետեւաբար մենք նաեւ կ'աշխատինք, որպէսզի քայլ պահենք ներկայի այս բոլոր զարգացումներուն հետ, մանաւանդ երիտասարդներուն հետ։ Այո, կարծեմ հիմնականը հոն է, հիմնական կէտը այդ է։ Այո։ Հիմա վերջավորութեան պիտի անդրադառնանք ներկաներու մասին, հոն ալ կ'ուզեմ երիտասարդութեան մասին քու խօսքդ փոխանցես։ Այսպէս, ամփոփ կերպով մեզի կրնաս ներկայացնել ինչ տեղի պիտի ունենայ։ Մենք գեղարուեստական յայտագիրով ալ խանդավառ ենք, այսինքն, այդ ուրբաթ օրուան գեղարուեստական յայտագիրով, միեւնոյն ժամանակ արտասանուելիք խօսքերով, եւ մեզի այսպէս մանրամասնութիւններ ինչ կրնաս տալ, ինչ տեղի պիտի ունենայ ուրբաթ օր։ Հիմա վստահ ուրբաթ օր խօսքեր կան, պիտի արտասանուին, պաշտօնական խօսքերը կան։ Այո, հայրենի արուեստագէտները կան, որ Արսէն Գրիգորեանը, Մռոն, Արսէն Մռոն։ Մռոնը եւ Անուշ Պետրոսյանը, Շուշան Պետրոսյանը, ներեք, ներողութիւն, իրենց ելոյթը պիտի ունենան եւ նաեւ գեղարուեստական ուրիշ յայտագիրներ կան։ Իրենք ինչպէ՞ս ընդունեցին հրաւէրը։ Երէկ վիդեօ մը դրած էին, տեսար, երկուքը միասին կը խօսէին, որ խանդավառ են Լիբանան գալու եւ իրենց մասնակցութիւնը բերելու այս տօնակատարութեան։ Շատ մեծ սիրով ընդունեցին եւ իրենք նաեւ, վիդեոյի մէջ ալ արդէն տեսաք, իրենք լաւ գիտեն լիբանանահայութեան արժէքը եւ հոս որքան մենք Առաջին այցելութիւնն չէ։ Առաջին այցելութիւնն չէ, այո, եւ որքան հոս ժողովուրդը նաեւ խանդավառ է, որ իրենք ալ ներկայ պիտի ըլլան եւ այսպես հեղափոխական շունչը փոխանցեն մեզի իրենց Այդ ալ կարեւոր է, չէ՞, ընկեր Սագօ, այդ ալ կարեւոր է։ Այսօր նաեւ պէտք ունինք այդ հեղափոխական շունչին, ինչ որ հեղափոխական երգերը կը փոխանցեն մեզ, ինչ որ ազգային երգերը։ Երբեմն երկրի իրադարձութիւնները, Լիբանան երկրի մասին կը խօսիմ, երբեմն հայրենիքի, կը զգաս, որ այսպես տեղ մը կամաց-կամաց սկսեր ես պարպուելու ազգայինէն, հանկարծ հեղափոխական երգ մը կ'ելլէ, ազգային երգ մը կ'ելլէ, կը տեսնես, որ այդ հոգին կարծես ներսդ ետ ներս կը մտնէ եւ կը վերանորոգէ, արիւն, նոր արիւն կու գայ, չէ՞, նոր արիւն կու գայ մարմինիդ մէջ, երակներուդ մէջ։ Եւ հեղափոխական երգերուն ուժը, կը կարծեմ, այդ կէտի մէջ կը կայանայ, որ ուղղակի կախարդական ուժ մըն է, որ այսպես կը ցնցէ քեզի, կը սթափեցնէ։ Վստահ եմ, որ երիտասարդութեան համար, ձեզի պէս գալիք սերունդին համար կարեւոր են, չէ՞, այսինքն հեղափոխական երգերու ելոյթները կամ հայրենաշունչ երգերը, հայրենասիրական երգերը։ Տեսէք, հեղափոխական երգերը, որ ինչպես որ ըսիր, նախ պատմութիւնն է կուսակցութեան եւ հայ ժողովուրդի։ Այո, մեր ժողովուրդի, ոչ միայն ժողովուրդին պատմութիւնը, ամէն մէկ երգ պատմութիւն մը կը պատմէ։ Եւ ատոր համար ալ մենք պատանեկան միութիւններու մէջ, չէ՞, երգերուն մէջէն կը սորվեցնենք, երգերուն մէջէն կը սորվեցնենք պատմութիւն, նոյնն ալ երիտասարդութեան, այսինքն դաստիարակութիւն է հեղափոխական երգերուն։ Նախ, ետքը, ըսածիդ պէս կը ոգեւորէ։ Այսինքն, նոյնիսկ եթէ տեղ մը, ասանկ մէկը ընդվզած է, կամ ինչպէս որ Վզած ես, յուսահատած ես։ Աս երգը երբ որ լսես, անգամ արդէն պայքարի տես, ետ կու գանք, պայքարի ոգին կ'արթննայ մէջդ։ Ճիշդ։ Ամէն տեղ երգը իր, այսինքն, որեւէ երգ այսօր, այո, իր ազդեցութիւնը ունի, որեւէ բանի, այսինքն, այսօր կը տեսնենք իւրաքանչիւր ձեռնարկ կամ իւրաքանչիւր, ինչպէս ըսեմ, յայտագիր մը իր երգը կ'ունենայ, յատուկ կը կապեն, չէ՞, այդ երգը ատոր, ինչպէս փոսթերը կ'ունենայ, նկարը կ'ունենայ, երգն ալ ատոր կը կապուի։ Հիմա դուն հեղափոխական երգ կամ որեւէ, մենք չենք, սովորութիւն, ազգային երգ երբ որ լսենք, ուղղակի Դաշնակցութեան կը կապենք։ Բնականաբար, այդպես է մեծցանք։ Այդպես մեծցանք, այդպես է։ Այո։ Այդպես մեծցանք չէ, երգերը այդպես է։ Երգերը։ Ուզենք կամ չուզենք, կապուած է հոն։ Ինչպես որ օրինակ, պատմութիւնը, այո։ Ճիշտ, ինչպես որ օրինակ ես ինձի համար, օրինակ, ես երբ որ եռագոյնը տեսնեմ, քովը զինանշանը կտեսնեմ միշտ, այսինքն, կապուած են իրարու։ Կապուած են։ Կամ մենք որեւէ ձեռնարկ այսօր, մենք ուրիշ կուսակցություններու պես չենք, չէ՞, որեւէ ձեռնարկ զինանշանը ունենք, Արցախի դրօշը ունենք, եռագոյնը ունենք եւ Լիբանանը ունենք։ Լիբանանը ունենք։ Այսինքն կը նշանակէ նաեւ այս երեքին կամ չորսին պատասխանատվություն ունենք։ Մեր գործը դիւրին չէ, պզտիկ չէ։ Արցախի պատասխանատվություն ունենք, որ այսօր անշուշտ մեր մեծ ցաւն է, բայց չենք յուսահատած եւ կը հաւատանք, որ ետ Արցախը պայքար մնալ հոն։ Այսինքն հիմա տօնակատարութեան, օրինակ, սրահի բեմին վրայ վստահաբար Արցախի դրօշակը պիտի ըլլայ, եռագոյնը պիտի ըլլայ, լիբանանեանը եւ մեր կուսակցութեան դրօշակը, չէ՞։ Ճիշտ, մեր զինանշանը։ Լաւ, մենք մեր ունկնդիրները, կարծեմ, որ ծանուցումները, մենք սկսանք ծանուցումները փոխադրամիջոցներու, ծանուցումը պատրաստ է, ուրեմն մեր ունկնդիրները եւ ակնդիրները թող իմանան, որ փոխադրակարգեր տրամադրուած, ինչպես ամէն տարի, այսինքն նորութիւն չէ։ Ամէն տարի եւ տարբեր շրջաններում է, Զահլէէն, Անջարէն մինչեւ քաղաք, սիրելիներ, փոխադրակարգեր տրամադրուած են, իւրաքանչիւր կեդրոն, ընդհանրապես եկեղեցի կամ ակումբի քով կ'ըլլան կեդրոնները, եւ փոխադրակարգերը թէ պիտի տանին, թէ պիտի վերադարձնեն ձեզի դէպի ձեր շրջանները։ Հիմա, այո, ունիս քովդ, կրնաս մեզի ըսել։ Անշուշտ։ Ուրեմն, շատ արագ ըսենք, Հոյթա Ազատամարտ ակումբ, Էշրեֆիէ, Հայաշէնի ժողովրդային տուն, Հոյթա Սարդարապատ ժողովրդային տուն, Սրբոց Վարդանանց եկեղեցւոյ դիմաց, Պուրճ Համուտի ժողովրդային տուներ, այսինքն կը խօսինք Կոոպին դիմացը, Ազգային ծերանոցի դիմաց, Հոյթա Արագած ակումբ, Պուրճ Համուտ, Պօղոս Սարիս շրջանի կամուրջին տակ ժողովրդային շէնքերը, Հոյթա Թէլիրեան ակումբ, Մար Յուսուֆի Արցախ ակումբ, Հոյթա Էդգար Ակնունի ակումբ, Պոշրիի Արազ ակումբ, Հոյթա Շուշի ժողովրդային ակումբ Ռաուդա, Հոյթա Գարեգին Նժդեհ Զալա, Հոյթա Մարուխեան ակումբ Նաաշ, Նաաշի մասը, Աղբալեան Մոհամեդ Մեն մարզամշակութային համալիր վստահաբար Մզեհեր, Սիմիտեան շէնքեր վարը Անտիլիաս, կը խօսինք անկէ ետք Ժպել, անշուշտ Հայ կեդրոն եւ Սարգիս Զէյթլեան կեդրոն Այնճար։ Շատ լաւ։ Հիմա Այնճարի պարագային, Ժպելի պարագային քիչ մը աւելի կանուխ կը շարժին մեր ժամերուն հետ, խճողումին հասնելու։ Իսկ մեր պարագային Պուրճ Համուտ, Էշրեֆիէ, լման մեր Պէյրութի շրջանը ժամը 6:30-ին մեր, ըսենք, փոխադրամիջոցները կը քալեն։ Անշուշտ մեկ անգամով չէ, միայն 6:30 չէ, կան որ 7-ը կը սպասեն եւ այլն։ Այո, վստահաբար, բայց լաւ է որ չուշանան, այո, հաւաքը 6:30 է, բայց 7-ին կը քալեն, պէտք չէ ուշանան։ Պէտք է միշտ հաշիւը ընէք, սիրելիներ, որ տօնական օրեր են, մեր խճողումները կը կրկնապատկուին։ Եւ եթէ քիչ մըն ալ անձրեւէ, ուշ կը հասնիք, այնպէս որ կանուխ շարժեցէք, որպէսզի հասնիք։ Հիմա, ընկեր Սագօ, երբ որ տօնակատարութեան, այսինքն ներկայ կը գտնուինք, ամենահաճելի բաժինը, այո, պաշտօնական հիւրեր ներկայ կ'ըլլան, մեր ներկայացուցիչները, միութիւններու, կազմակերպութիւններու ներկայացուցիչներ, Կեդրոնական կոմիտէի մեր ընկերները եւ անշուշտ լիբանանահայութիւնը, չէ՞, մեծով պզտիկով։ Ամենահաճելի բաժինը, բայց վստահաբար դուն ալ նկատի առած ես, որ երիտասարդները կը մտնեն։ Ոչ միայն ԼԵՄ-ական կամ պատանի եղած երիտասարդ, ընդհանրապես երիտասարդութիւն, որովհետեւ մենք պէտք է, այսինքն, ոչ թէ արդէն կը հաւատանք, բայց պէտք է աւելիով մեր յոյսը երիտասարդութեան վրայ, իրենք պիտի շարունակեն մեր գործը։ Մենք պիտի երթանք, այս գործը իրենք պիտի շարունակեն։ Իրենք պիտի ըլլան այս կուսակցութեան ներկայացուցիչները, մեր կազմակերպութիւններու, միութիւններու պատասխանատուները, եւ անշուշտ ուսուցիչ պիտի ըլլան, պիտի ըլլան տնօրէն մեր կառոյցներու, եւ խօսնակներ, եւ հաղորդավարներ, եւ խմբագիրներ, եւ ամէն ինչ որ այս կուսակցութիւնը ինչի որ պէտք ունի։ Այսօր եթէ մենք պիտի խօսինք հայ երիտասարդին մասին, յատկապէս լիբանանահայ երիտասարդին մասին, իր մարտահրաւէրները ինչ են եւ այսօր ինչպէս կրնանք մենք իբրեւ կուսակցութիւն յաւելեալ ճիգ թափել, որպէսզի մեր կուսակցութեան երդիքին տակ աւելի պահենք եւ այդ հովանիին տակ իրենք աւելիով ծաղկին ու դառնան իսկապէս պատասխանատու երիտասարդներ։ Տեսէք, նախ ըսեմ, որ երիտասարդութիւնը մեզի մօտ է։ Ըլլայ կուսակցութեան, ըլլայ մեր քոյր միութիւններով, ՀՕՄ-էն, ՀՄՄ-էն, Համազգային, ակումբները, երիտասարդական միութիւն, ԼԵՄ, ԶՕՄ, երիտասարդութիւնը մեզի մօտ է եւ մենք այդ ԼՕԽ։ ԼՕԽ, եւ մենք այդ ուղիներով, այդ ճամբաներով նաեւ երիտասարդութեան հետ մեր կապերը ունենք։ Իսկ երիտասարդութեան ակնկալութիւնը, կը կարծեմ, ուսումը, կրթութիւնը առաջին հերթին, չէ՞։ Երկրորդ հերթին, երբ որ համալսարան կ'երթան եւ կ'աւարտեն, գործի հայթայթում, գործ կարենան, պաշտօններ կարենան գտնել։ Ասոնք կարեւոր են երիտասարդին համար։ Հիմա ամենալուրջ մտահոգութիւնները իր դպրոցը աւարտէ, համալսարան կարենայ յաճախել եւ ճիշդ, կարենայ գործ գտնել։ Ետ գնալ, գործ գտնել։ Ասոնք, կը կարծեմ, հիմնական որեւէ երիտասարդի դժուարութիւններն են, որ հոն մենք աշխատանք ունենք տանելիք, անշուշտ, մեր սահմաններուն կարելի եղած չափով, ատի կը սպասէ երիտասարդութիւնը, եւ նաեւ երիտասարդութիւնը կը սպասէ տեղ մը, որ իր ձայնը լսելի է, չէ՞։ Ոչ թէ լսելի է միայն, լսելի է եւ գործի կը դրուի իր ձայնը։ Ատիկա, ատ ալ կ'ուզէ, այսինքն, այսօր երիտասարդին չես նայեր ըսել միայն եկուր նստիր, մտիկ ըրէ, եւ բան մը մի ըներ, չէ, գործ պիտի տաս, երիտասարդ կ'ուզէ աշխատիլ, որեւէ երիտասարդ կ'ուզէ աշխատիլ, կ'ուզէ գործ ինքն ալ իր ներդրումը ունենայ։ Իր ներդրումը, երբ որ ասի կը տեսնէ երիտասարդ, արդէն կը քաջալերուի։ Տեսէք, մեր ակումբներէն ներս ատեններ կը մտնենք, տեսնենք երիտասարդներ եկած են ժամանցի համար, օքէյ, ժամանցի տեղ է, միայն, բայց միայն ժամանցի տեղ չէ։ Կ'ուզեն մաս կազմեն երիտասարդական միութեան, պարզապէս որ դաստիարակուին, հոն ըսելիք ունենան, աշխատանք ընեն, ձեռնարկներ ընեն, գիտենք մենք, չէ՞, մեր բոլոր աշխատանքները կամաւոր են, եւ ատիկա կարեւոր է։ Կամաւոր, ուրիշ կուսակցութիւններու պէս չենք մենք։ Այո, մեր բոլոր աշխատանքները, մեր բոլոր աշխատանքները կամաւոր են։ Ճիշդ, եւ գիտէք, երիտասարդ երբ աւելի կը քաջալերէ, օրինակ, ես որ տեսայ, պայթումի ատեն, երբ որ երիտասարդները տեսան, ԼԵՄ-ը, պատանեկան միութիւն գետինն են, ալ փողոց են, ապակիները, ՀՄՄ-ական, բոլոր մեր երիտասարդը, բոլոր մեր քոյր միութիւններով միասին, երբ որ երիտասարդները, որոնք համակիր են, ըսենք, կամ որեւէ կապ չունին, երբ որ ասի կը տեսնեն, կ'ըսեն, չէ, գործ ունիմ ընելիք, ես բան մը պէտք է ընեմ։ Եւ մենք օրինակ կը դառնանք այդ երիտասարդներուն եւ կու գան կը միանան մեզ։ Հիմա պայման չէ մեզի ալ միանան։ Կարեւորը, ինչպէս ըսենք, գաղափարը Դաշնակցութեան ընդունին եւ գիտնան, որ իրենք տալիք ունին Դաշնակցութեան։ Այսինքն անպայման երդուեալ դաշնակցական ըլլալու պարտաւորութիւնը չկայ, բայց այդ գաղափարախօսութիւնն է եւ անշուշտ ամէն ինչ որ մենք կ'ընենք, արդէն կ'ընենք ծառայելու համար մեր հայրենիքին, չէ՞։ Մեր հիմնական նպատակը, ըսիք քիչ առաջ, ազատ անկախ միացեալ Հայաստանն է։ Ուրիշ բան չկայ։ Այսինքն ինչ որ կ'ընես, նոյնիսկ Լիբանան հայրենիքիդ համար ըրածդ պիտի ծառայէ օր մը նաեւ քու հայրենիքիդ, չէ՞։ Այսինքն Լիբանանն ալ հայրենիք է, Հայաստանն ալ հայրենիք է եւ ազատ անկախ միացեալ Հայաստանն ալ մեր ամբողջական, ըսենք, երազն է, մեր տեսլականն է։ Այսօր երիտասարդութիւնը նաեւ, այսպէս, Արցախի յատկապէս պարպումէն, յանձնումէն ետքը խրտչած է, քիչ մը յուսահատած է, նաեւ, կարծեմ, սթափեցնող բան մը պէտք է երիտասարդներուն, իրենց հաւատքը անգամ եւս, որպէս թէ գոյութիւն չունի, մեռած են այլեւս, եւ ես կը նեղանամ, երբ որ մարդիկ կ'ըսեն, այս սերունդէն յոյս չկայ, այդպիսի բան գոյութիւն չունի։ Ամէն սերունդ ունի իր մարտահրաւէրները, ինչու մեր սերունդը չունէր, մենք դժուարութիւններ չունէինք, դուք դժուարութիւններ չունէիք, ձեր սերունդը, հիմակուայ սերունդն ալ ուրիշ տեսակ դժուարութիւններ ունի, բայց ատի չի նշանակեր, որ մենք մեր յոյսը կտրած ենք, կամ չենք կրնար, սպասումներ չունենք, ակնկալիքներ չունենք, ո՞վ ըսաւ։ Անանկ լաւ երիտասարդներ ունենք, անանկ լաւ, այսինքն, գաղափարապաշտ երիտասարդներ, որոնք ոչ միայն կը հաւատան այս կուսակցութեան գաղափարներուն, նաեւ իրենք ունին այդ զարգացած քաղաքական միտքը եւ պիտի կարենան շարունակել այս գործը, բայց կարեւորը մենք պիտի հաւատանք երիտասարդութեան, ատ ալ կարեւոր է, չէ՞, ընկեր Սագօ։ Տեսէք, միայն երիտասարդութեան չէ, մենք ընդհանրապէս յուսահատելու իրաւունք չունենք, կամ սխալելու իրաւունք չունենք, կամ պայքարէն նահանջելու իրաւունք, ընդհանրապէս չունենք այս իրաւունքը, որովհետեւ այս կուսակցութեան վրայ այնպիսի պատասխանատուութիւն կայ, գաղութը կազմակերպելու, գաղութը աշխուժացնելու, ամուր պահելու, ըլլայ քաղաքական, ինչպէս որ քիչ առաջ ըսինք, ըլլայ ընկերային, ըլլայ երիտասարդներուն, իրաւունք չունենք եւ չենք կրնար մենք ըսել, այս սերունդէն կամ այս երիտասարդէն գործ չելլեր։ Ո՞վ ըսաւ գործ չելլեր։ Բացարձակ։ Բացարձակ այդպէս չէ։ Պէտք է ուղղութիւնը պիտի տանք մենք, ուղղութիւնը մենք պէտք է տանք, ցուցմունքը պիտի տանք, որ ինքը հասնի հրաւիրենք մեր մօտ, միասին խօսինք երիտասարդներուն հետ, իրար լսենք, մենք մեր կարծիքը տանք, իրենք, եւ հասնենք հոն, ուր որ միասին, նորէն կ'ըսեմ, միասին աշխատելով լաւ արդիւնքներու հասնենք։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, ուրբաթ 12 դեկտեմբերին երեկոյան ժամը 8-ին Հապտուր պանդոկի Emirates սրահին մէջ պիտի նշենք, սիրելիներ, մեր սիրելի կուսակցութեան 135 ամեակը եւ վստահաբար մեծ թիւով դուք ալ իբրեւ այս կուսակցութեան հաւատարիմ, այս կուսակցութեան ոչ միայն, մենք իբրեւ հաւատարիմ ժողովուրդ, իբրեւ ներկայ պիտի գտնուինք բոլորս ալ եւ պիտի ձեւով մը վերանորոգենք մեր ուխտը, ոչ միայն այս կուսակցութեան տօնը, պիտի վերանորոգենք մեր ուխտը մեր ժողովուրդին, մեր հայրենիքին նկատմամբ։ Վերջին խօսք ի՞նչ պիտի ըսես եւ ի՞նչ կոչ պիտի ուղղես մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, որպէսզի ուրբաթ միանան մեզի։ Ես կ'ըսեմ, որ ուրբաթ օրը, այո, Դաշնակցութեան 135 ամեակն է, մեր տօնն է, բոլորիս տօնն է, ժողովուրդին տօնն է, ուրբաթ օրը պէտք է բոլորը ներկանանք։ Ես այսօր, եթէ քու հարազատ անձի մը տարեդարձին եթէ հրաւիրուիս, չէ՞, կը շուարիս, կ'երթաս, հետեւաբար նոյնն է։ Մենք առանց նուէրի կ'ուզենք, եկէք։ Այո, առանց նուէրի, բայց եկէք։ Առանց նուէրի, հետեւաբար ասի մեր մեծ ընտանիքին օրն է, բոլորը կը սպասենք, անխտիր, մանաւանդ երիտասարդները, պատանիները։ Գիտես, ատեններ մենք մոռցանք, նոյնիսկ տարեցներ ես տեսած եմ, որ դժուարութիւն ունին քալելու, գաւազանով կու գան եւ ձեռնարկին, որովհետեւ իրենց համար ատիկա պարտաւորութիւն չըսեմ, չեմ կեր, հաճոյքով կ'ընեն ատիկա։ Ինչու ցոյցերուն չես յիշեր։ Ցոյցերուն ալ նոյնպես։ Ցոյցերուն գաւազաններով եկան, երբ որ ժողովուրդը, այս կուսակցութիւնը պէտք ունեցած է, ժողովուրդը իր կողքին եղած է եւ փոխադարձաբար։ Եւ փոխադարձաբար։ Հետեւաբար, ուրբաթ օրը մեծ թիւով կը սպասենք մեր ժողովուրդը, որպէսզի նաեւ պատկեր մը առնենք լիբանանահայութիւն ըսելով։ Շատ լաւ։ Շնորհակալութիւն, ընկեր Սակոբ, նաեւ քարոզչական մարմինի մնացեալ ընկերներուն վարձքը կատար։ Դժուար գործ է, յուսով եմ, որ յաջողութեամբ կ'ընթանայ ամէն ինչ ձեր ուզածին պէս։ Եւ, սիրելիներ, յիշեցնեմ, որ մենք Արսէն Մըրրոն եւ Շուշանը պիտի հիւրընկալենք ուրբաթ օրը Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս եւ խոստացած ենք 10 առաւել մեկ նկարել երկուքին հետ առանձին, առանձին անշուշտ։ Այնպէս որ ուրբաթ ալ կրնաք միանալ, վաղն ալ պիտի խօսինք Դաշնակցութեան, վաղ 9:30-ին, 9-էն 9:30 անշուշտ Յասմիկին հետ մեր բաժինը կ'ընենք, 9:30-ին մեր ստուդիոներէն ներս կ'հիւրընկալենք ընկեր Յովիկ Պերթիզեանը եւ նորէն կ'անդրադառնանք Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան 135 ամեակին եւ աւելի մանրամասն կը քննարկենք այս տարուան նշանաբանը՝ պայքար ժողովուրդին եւ հայրենիքին համար։ Ընկեր Սագօ Մարտիրոսեան, բարի եկած ես։ Շնորհակալ եմ։ Տունդ է հոս։ Ձեր ալ վարձակատար, Վանայ Ձայնին ալ վարձակատար։ Պարտականութիւն չէ, հաճոյք է մեզի համար։ Շատ լաւ, Անթոնի, շնորհակալութիւն եւ մենք կ'ըսենք ցտեսութիւն։